Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Есышықәса жьҭаарамза 27 рзы Аԥсны иазгәарҭоит аԥсуа бызшәа амш. Ҩымчыбжьа инарзынаԥшуа Аԥсны имҩаԥысуаз акоманда штаб ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа хыркәшоуп. Адепутатцәа ралхра, административтә зинеилагарақәа, азакәанԥҵаратә актқәа уҳәа ирыҵаркуа азакәанқәа жәпакы аԥсахрақәа рыларгалеит жәлар реиԥылараҿы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵаҟаҵарала ацитрус сезон азы Ԥсоутәи аҳәаахысра аус арманшәалара алзыршо азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәеит. Есышықәса жьҭаара 27 рзы Аԥсны иазгәарҭоит аҳәынҭқарратә бызшәа амш. Амилаҭ аԥсы ҭоуп абызшәа ыҟанаҵы. Хыԥхьаӡарала имаҷу ажәларқәа рбызшәа еснагь ашәарҭара иҭагылоуп. Убри аҟнытә, иааиԥмырҟьаӡакәа, ахылаԥшра ҷыда, аиҷаҳара, ахӡыӡаара аҭахуп. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аԥшьгарала Аҟәатәи 10-тәи абжьаратә школ аҿы адиктант мҩаԥган. Уи рхы аладырхәт агәаҳәара змаз зегьы. Аҩраҿы иалкаахо аҳамҭа хада 20 000 мааҭ ианашьахоит. Иара убас 10-тәи, 11-тәи акласс аҵаҩцәа рзы хазы Zoom аплатформаҿы онлайн диктант азгәаҭан. Араҟагьы иалкаахо ашкол хәыҷқәа аҳаҭыртә шәҟәқәеи агәаларшәагатә ҳамҭақәеи рзыԥшуп. Ҩымчыбжь инарзынаԥшуа, Аԥсны имҩаԥысуаз акоманда штаб ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара хыркәшан Ҵабал. Уи иалахәын Тҟәарчалтәи актәи резервтә полк. Аҽазыҟаҵарақәа реиҿкаашьа зеиԥшраз гәеиҭеит атәыла ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Ҵабал ихыркәшоуп аԥхынтәи акоманда штаб ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа. Урҭ ирылахәын Тҟәарчалтәи актәи арезервтә полк, иара убасгьы Аҟәатәи азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа акурсантцәа, арра ҳаиртә мчқәа, артиллериатә арратә гәыԥ, амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥысшьа гәеиҭон атәыла ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа. Иазгәаҭатәуп Тҟәарчалтәи арезервтә полк иалоу аҽеизгарақәа рымҩаԥгара иалагеижьҭеи акыр шыҵуаз. Амза 4 инаркны азыҟаҵарақәа мҩаԥаҳгоит актәи арезерв полк ала, Тҟәарчалтәи аполк. Аҿар резервистцәа иаша иазныҟәеит, иқәгылаз азадачақәа зегьы анагӡара иаҿуп. Амза 4-еи 5-еи рзы актәи ахысра ҳәа иааганы ара аполк зегь ҳархысит. Уи нахыс аплан ишаҳәо ала, амза 20 рзы аполк Тҟәарчал аргылара ҟаҳҵеит. Ицәгьамкәа еизеит аҿар, иахьатәи аамҭа шоуа рбоит урҭгьы, зегьы гәаҳәара аадырԥшуеит, аҷкәынцәа зегьы ара иҟоуп. Аполк аҿы иҟоу агәыԥқәа ируакуп аԥшыхәратә рота, уи еиднакыло зегьы азыҟаҵара бзиа рымоуп. Октиабр 4 рзыҳәан ҳалагеит арратә ԥшыхәратә рота аҽазыҟаҵарақәа, иахьа ихҳаркәшап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аҷкәынцәа зхы алазырхәуа зегь даара ргәалаҟазаара бзиоуп. Иара абри мышкы, ҩымш, хымш, мызкы ҳаҿуп, еиҳа-еиҳа иашьцылоит. Маҷк абџьар азныҟәара зхаршҭны иҟаз аҷкәынцәагьы иаразнак иаашьҭыхны рҽазыҟарҵоит, иазыманшәалахошәа ҳбоит. Анцәа иакәым ҟоумҵан, аха зегьы аӡәк иеиԥш еихаҵгыло уаауп. Аӷьараҳәа ажәытәнатә аахыс аԥсуаа абџьар кны Аԥсынтәыла ахьчара ишахаҵгылаз еиԥш, иахьагьы ашьҭахьҟа аԥшра аҭахӡам, зегьы ргәалаҟазаара убыс иҟоуп. Иара араҟа аибашьра акәым, иҵегь ҳаиӷьны ҳадгьылқәа ирыцаҳҵаргьы ауеит. Иҳәатәуп Тҟәарчалтәи аполк аҿы аибашьра аветеранцәа реиԥш ишыҟоу аҿаргьы, урҭ рхыԥхьаӡараҿы аҭыԥҳацәа. Сара Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҵара сҵоит, асервис атуризм афакультет. Иахьа аҵара ҳамоуп, аха уи бжьаҳажьит, избанзар ара ҳашьцәоуп, ҳаиҳабацәоуп, ҳрыдгылароуп. Иахьа ашәарҭа ҳҭагылоуп, иаҭаххар, ҳашьцәа ҳрывагыланы ҳаибашьуеит. Аҽазыҟаҵарақәа ирылахәыз дҵас ирыман шьхала ажәылара зҽазызкыз аӷа ирхәҭақәа раанкылара. Уи анагӡаразы ҳаруаа рхы иадырхәон ахара ахы назго артиллериатә шьақәгылақәа. Дара ахымца рыжәырҵон бнала амшын аԥшаҳәахьы илбаауаз архәҭақәа. Анаҩс ахырӷәӷәарҭақәа рҿы итәаз ҳаруаа ацхыраара рзыҟаҵара иалагеит аибашьыгатә вертолиотқәа. Убри ашьҭахь аҳаиртә мчқәа ахәы ҳаракыраҿы идыртәоит арратә десант. Аҵыхәтәаны ҳаршьаҟауаа иқәылоз аӷа арратә хымца ижәҵаны ишьҭахьҟа дхьарцеит. Атәылахьчара аминистрра анапхгара ражәақәа рыла, аҽазыҟаҵарақәа ирылахәыз архәҭақәеи арезервистцәеи рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа зегьы нарыгӡеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аҽазыҟаҵарҭа адәаҿы ацәҟьарақәа дреихсит. Ас еиԥш аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара хықәкыс иамоуп ашәарҭа аныҟало арезервтә бригадақәеи аполкқәеи аҳәынҭқарра ахьчара ашҟа рнаԥхьара. Аслан Бжьаниа аҽазыҟаҵарақәа ирылахәыз зегьы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Уважаемые военнослужащие, уважаемые резервисты, позвольте выразить слова благодарности за проведённое учение. Хотел бы отметить слаженность, точность, оперативность в выполнении боевых задач. Народ Абхазии верит вам и уверен в том, что вооружённые силы обеспечат безопасность нашей Родины. Руководство страны, с учётом той обстановки, которая сегодня сложилась вокруг Республики Абхазия, с учётом той обстановки, которая сложилась вокруг нашего союзника Российской Федерации, уделяет и будет уделять повышенное внимание нашим вооружённым силам. В ближайшее время будут проведены необходимые в приоритетном порядке мероприятия по укреплению вооружённых сил. Ещё раз хочу вас поблагодарить, пожелать всем крепкого здоровья и успехов. Иҭабуп даараӡа. Акоманда-штаб ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгараан зҽалзкааз иранашьахоит аҳаҭыртә шәҟәқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, афымца лашара хдырцәаз инамаданы, ҳефир маҷк еиԥҟьеит, иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Даҽазныкгьы ҳаиҭазыхынҳәуеит шәызхәаԥшуаз ҩымчыбжь инарзынаԥшуа Аԥсны имҩаԥысуаз акоманда-штаб ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥысшьа. Уи иалахәын Тҟәарчалтәи актәи арезервтә полк. Аҽазыҟаҵарақәа реиҿкаашьа зеиԥшраз гәеиҭеит атәыла ахада, арбџьармчқәа ркомандакаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Ихыркәшоуп аԥхынтәи акоманда-штаб ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа. Урҭ ирылахәын Тҟәарчалтәи актәи арезервтә полк, иара убасгьы Аҟәатәи азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа акурсантцәа, арра ҳаиртә мчқәа, артиллериатә арратә гәыԥ, амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥысшьа гәеиҭон атәыла ахада, арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа. Иазгәаҭатәуп Тҟәарчалтәи арезервтә полк иалоу аҽеизгарақәа рымҩаԥгара иалагеижьҭеи акыр шыҵуаз. Амза 4 инаркны азыҟаҵарақәа мҩаԥаҳгоит актәи арезерв полк ала, Тҟәарчалтәи аполк. Аҿар резервистцәа иаша иазныҟәеит, иқәгылаз азадачақәа зегьы анагӡара иаҿуп. Амза 4-и 5-и рзы актәи ахысра ҳәа иааганы ара аполк зегь ҳархысит. Уи нахыс аплан ишаҳәо ала, амза 20 рзы аполк Тҟәарчал аргылара ҟаҳҵеит. Ицәгьамкәа еизеит аҿар, иахьатәи аамҭа шыҟоу рбоит урҭгьы, зегьы гәаҳәара аадырԥшуеит, аҷкәынцәа зегьы ара иҟоуп. Аполк аҿы иҟоу агәыԥқәа ируакуп аԥшыхәратә рота, уи еиднакыло зегьы азыҟаҵара бзиа рымоуп. Октиабр 4 рзыҳәан ҳалагеит арратә ԥшыхәратә рота аҽазыҟаҵарақәа, иахьа ихҳаркәшап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аҷкәынцәа зхы алазырхәуа зегь даара ргәалаҟазаара бзиоуп. Иара абри мышкы, ҩымш, хымш, мызкы ҳаҿуп, еиҳа-еиҳа иашьцылоит. Маҷк абџьар азныҟәара зхаршҭны иҟаз аҷкәынцәагьы иаразнак иаашьҭыхны, рҽазыҟарҵоит, иазыманшәалахошәа ҳбоит. Анцәа иакәым ҟоумҵан, аха зегьы аӡәк иеиԥш еихаҵгылоу уаауп. Аӷьараҳәа ажәытәнатә аахыс аԥсуаа абџьар кны Аԥсынтәыла ахьчара ишахаҵгылаз еиԥш, иахьагьы ашьҭахьҟа ԥшра аҭахӡам, зегьы ргәалаҟазаара убыс иҟоуп. Иара араҟа аибашьра акәым, иҵегь ҳаиӷьны ҳадгьылқәа ирыцаҳҵаргьы ауеит. Иҳәатәуп Тҟәарчалтәи аполк аҿы аибашьра аветеранцәа реиԥш ишыҟоу аҿаргьы, урҭ рхыԥхьаӡараҿы аҭыԥҳацәа. Сара Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҵара сҵоит, асервиси атуризми афакультет. Иахьа аҵара ҳамоуп, аха уи бжьаҳажьит, избанзар ара ҳашьцәоуп, ҳаиҳабацәоуп, ҳрыдгылароуп. Иахьа ашәарҭа ҳҭагылоуп, иаҭаххар, ҳашьцәа ҳрывагыланы ҳаибашьуеит. Аҽазыҟаҵарақәа ирылахәыз дҵас ирыман шьхала ажәылара зҽазызкыз аӷа ирхәҭақәа раанкылара. Уи анагӡаразы ҳаруаа рхы иадырхәон ахара ахы назго артиллериатә шьақәгылақәа. Дара ахымца рыжәырҵон бнала амшын аԥшаҳәахьы илбаауаз архәҭақәа. Анаҩс ахырӷәӷәарҭақәа рҿы итәаз ҳаруаа ацхыраара рзыҟаҵара иалагеит аибашьыгатә вертолиотқәа. Убри ашьҭахь аҳаиртә мчқәа ахәы ҳаракыраҿы идыртәоит арратә десант. Аҵыхәтәаны ҳаршьаҟауаа иқәылоз аӷа арратә хымца ижәҵаны ишьҭахьҟа дхьарцеит. Атәылахьчара аминистрра анапхгара ражәақәа рыла, аҽазыҟаҵарақәа ирылахәыз архәҭақәеи арезервистцәеи рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа зегьы нарыгӡеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аҽазыҟаҵарҭа адәаҿы ацәҟьарақәа дреихсит. Ас еиԥш аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара хықәкыс иамоуп ашәарҭа аныҟало арезервтә бригадақәеи аполкқәеи аҳәынҭқарра ахьчара ашҟа рнаԥхьара. Аслан Бжьаниа аҽазыҟаҵарақәа ирылахәыз зегьы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Уважаемые военнослужащие, уважаемые резервисты, позвольте выразить слова благодарности за проведённое учение. Хотел бы отметить слаженность, точность, оперативность в выполнении боевых задач. Народ Абхазии верит вам и уверен в том, что вооружённые силы обеспечат безопасность нашей Родины. Руководство страны, с учётом той обстановки, которая сегодня сложилась вокруг Республики Абхазия, с учётом той обстановки, которая сложилась вокруг нашего союзника Российской Федерации, уделяет и будет уделять повышенное внимание нашим вооружённым силам. В ближайшее время будут проведены необходимые в приоритетном порядке мероприятия по укреплению вооружённых сил. Ещё раз хочу вас поблагодарить, пожелать всем крепкого здоровья и успехов. Иҭабуп даараӡа. Акоманда штаб ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгараан зҽалзкааз иранашьахоит аҳаҭыртә шәҟәқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара аилатәара. Аԥсны атәылахьчара аминистрра ареспубликатә биуџьет аҟынтәи 100 миллион мааҭ азоужьхоит. Аинформациатә аӡбарҭатә система автоматизациа азура азҵаара акәзар, адепутатцәа уи аԥыхра иадгылеит. Амш хәаԥштәаҿы иқәгылан 15 зҵаара. Адепутатцәа ралхра административтә зинеилагарақәа, азакәанԥҵаратә актқәа уҳәа ирыҵаркуа азакәанқәа жәпакы аԥсахрақәа рыларгалеит. Адепутатцәа реилатәараҿынтә Асида Малеиԥҳа ланҵамҭа. Жәлар Реизара аилатәара иалагаанӡа амш хәаԥштәазы адепутатцәа рыбжьы рҭиаанӡа Адгәыр Ҳаразиа иқәгылараҿы иҳәеит, изныкымкәа ишиԥылахьоу информациа 3300 Аԥсны атәылауаҩра шроухьоу атәы зҳәо. Иабанӡаиашоу уи аинформациа, азҵаара ықәиргылеит Адгәыр Ҳаразиа. Аԥсны зегьы шықәсык ииоу зқьҩык роуп. Ани Facebook иҭоу уахәаԥшуазар, 3300-ҩык ираҳҭоит агражданство. Нас 10 шықәса рашьҭахь ҳа ҳабаҟоу, хыԥхьаӡарала? Ҳара зынӡа ҳхьысҳаны, ҳмаҷны, ҳажәа алнамкәа, ҳҟалар ҟалоит азыҳәан, абри иҭаҳҵа, уи ҳара аӡә даҳшьып ҳәа акәӡам. Зынӡа инкылатәазар, абри арыҭара наҳкылар ахәҭазар, убри гәаҳҭарц азыҳәан акомиссиа ҟаҵаны, 10 шықәса роума, 15 шықәса роума, шәара заҟа ишәыԥхьаӡо атенденциақәа иҳамоу гәаҳҭоит. Згәаанагара зҳәоз адепутатцәа ӡәырҩы ауааԥсыра атәылауаҩра рыҭара азакәантә шьаҭа аилкааразы акомиссиа аԥҵаразгьы уи алаларазгьы агәаҳәара аадырԥшит. Дара иазгәарҭеит, иақәнаганы ишырыԥхьаӡо атәылауаҩра рыҭараан изхәаԥшуа ашьаҭа зеиԥшроу аилкаара шақәнаго. Жәлар реизара аиҳабы Лаша Ашәба ажәалагала дахаҵгылеит, иҳәеит, акомиссиа аԥҵаразы ԥынгыла шимбо ари азҵаара аҳәынҭқарра ашәарҭадара ишадҳәало, аха убри аан ари азҵаара амш хәаԥштә иалагыламызт. Иҳәеит, анаҩстәи аилатәаранӡа адепутатцәа аамҭа шрымоу иақәнаго аиҿкааратә усмҩаԥгатәқәа рынагӡаразы. Жәлар реизара адепутат Беслан Ҳалуашь дазааҭгылеит ҳазҭоу ашықәсазтәи Аԥсны аҳәынҭқарратә биуџьет аԥсахрақәа алагаларазы азакәан апроект. Иара иҳәеит, аекономика аминистрраҿы ишышьақәыргылаз абиуџьет ԥара ахырхарҭа ҿыцқәа ахьырбо атаблица. Иазгәаҭатәуп ари азакәан апроект актәи аԥхьараҿы ишрыдыркылахьоу. Уажәазы абиуџьет иалагалоу аԥсахрақәа рҿы ихадоу хырхарҭоуп 100 миллион мааҭ атәылахьчара аминистрра абиуџьет ацҵара. Убри аан иазгәаҭатәуп ас еиԥш аиҭакрақәа рыҟаҵара Аԥсны Ахада иаԥшьгамҭа шакәу. Жәлар реизара аиҳабы Лаша Ашәба изгәеиҭеит, аԥыза-министр Сергеи Пустовалов инапы ишану уи абиуџьет ишақәнаго еиԥш ахархәаразы ахылаԥшра шиду. Адепутатцәа ари азакәан апроект еицҿакны ирыдыркылеит. Жәлар реизара адепутат Дауҭ Хәыҭаба дазааҭгылеит адепутатрахь иалху акандидат иҵарадырра аҩаӡара ҳәа ақәызҵо аԥҟарақәа ралагаларазы азакәан апроект. Азакәан апроект излаҳәо ала, Жәлар реизарахь алхрақәа зхалазырхәыр зҭаху имазароуп иреиҳаӡоу аҵараиурҭаҿ аҵара шхиркәшаз атәы зырҵабыргуа ашәҟәы. Ари азакәан апроект ахԥатәи аԥхьараҿы бжьыҭарала ирыдыркылеит. Анаҩстәи азакәан апроект азкын ашәахтәқәа ҳәа ақәызҵо Аԥсны аҳәынҭқарратә закәан аԥсахра алагалара. Жәлар реизараҿы атәыла ахада ихаҭарнакны Ҭела Ламиаԥҳа ари апроект далацәажәо иазгәалҭеит, арҭ аԥсахрақәа аимадара еиқәзыршәо амаҵзурақәа русура алицензиа рыҭараан уи иахыршәаараны иҟоу аԥара шҳәаақәнаҵо. Уаанӡа алицензиа аиуразы ишәатәу аԥара шьақәыргыламызт, закәанла алицензиа аиура шхымԥадатәизгьы. Азакәан апроект аус адызулоз Беслан Ҳалуашь иазгәеиҭеит, алицензиа аиуразы ишәатәхо аԥара аусуразы иарбахо аамҭа ишахьԥшу. Ари азакәан апроект адепутатцәа еицҿакны рыбжьаҭарала иадгылеит. Ахԥатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы адепутатцәа иара убас ирыдыркылеит азакәан абиуџьет иалам асоциалтә фондқәа рыбгаԥсатә шәахтәқәа. Жәлар реизара адепутат Дмитри Амаршьан амшхәаԥштәахь инеигеит хпроектк, урҭ аӡыргаразы азакәан апроект, аграждантә кодекс аҩбатәи ахәҭа аԥсахра алагалара, иара убас административтә закәан аилагара ҳәа ақәызҵо аԥҟара аԥсахра алагалара. Аӡыргара ҳәа ақәызҵо азакәан иалацәажәо адепутатцәа иазгәарҭеит, ишыҟам уи ахырхарҭаҿы аус зуа аԥҟарақәа ахылаԥшра шамам, иара уи адагьы лассы-лассы ишеилагахо аԥсуа бызшәа азакәангьы. Ари зегь хылаԥшра аҭатәуп, убри аҟнытә иадԥхьалатәуп уи ахырхарҭаҿы аусуразы аҭакԥхықәра зыдҵахо аиҿкаара ҳәа азгәарҭеит адепутатцәа. Ари азакәан апроект адепутатцәа зегьы рыбжьы арҭеит. Адепутат Дауҭ Хәыҭаба аилатәараҿы ирыдигалеит азакәан апроект аусбаратә мчра азакәан аԥсахрақәа алазгало хаҭала аусбара информациатә система аԥыхразы. Иара изгәеиҭеит зыӡбахә ҳәоу асистема 14 миллион рҿынӡа ахарџь шаго. Уи адагьы иҳәеит, ари аусбарҭа зҵазкуа аусбаҩцәа рхаҭагьы ишазгәарҭо асистема ахаҭа ахархәара рацәак ишхымԥадатәым. Адепутатцәа ари азакәан апроект актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Анаҩс ирыхәаԥшын егьырҭ азҵаарақәагьы. Асида Малиԥҳа, Алеқса Быструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥсоутәи аҳәааҿы амашьына ласқәеи аидара мҩанызго амашьына дуқәеи ацитрустә сезон азы реивгара азгәаҭоуп. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵа ҟаҵарала, жьҭаарамза 26 рзы аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьапуи, аԥыза-министр ихаҭыԥ аекономика министр Кристина Озгани Ԥсоу аҳәааҿы арманшәаларатә зҵаатәқәа ирызкыз аиԥылара мҩаԥыргеит. Уи иалахәын ҳҭыхратә гәыԥгьы. Ақыҭанхамҩа министрра иамоу адыррақәа рыла сынтәа ацитрустә аалыҵ акырӡа еиҳахоит ҵыԥх аасҭа. Убри инамадан Ԥсоу аҳәааҿы агәаранқәа шьақәымгыларц азы иҟаҵатәу ирылацәажәеит имҩаԥысыз аиԥылараҿы. Уи иалахәын акарантинтә усбарҭа аусзуҩцәеи, аҳәаахьчаҩцәеи, аҳазалхыҩцәеи, астандартқәеи ахархәареи атехникеи рхылаԥшразы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәеи. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа иҳәеит, атәыла ахада идҵа ҟаҵарала агәаҭарақәа шымҩаԥырго. Аҳәынҭқарра иалшо ирылшо зегь шыҟанаҵо анхацәа рус арманшәаларазы. Ҵыԥхтәи ашықәс азы амандарин ахгараан аҳәааҿы иҟаз ауадаҩрақәа сынтәа иаԥыхтәуп, иҳәеит Џьопуа. Иахьазы иҵарны иқәгылоу азҵаарақәа ируакуп амашьына ласқәеи аидара мҩанызго амашьына дуқәеи реивгара. Дара хәҭа-хәҭала ирылацәажәеит аусура аиҿкаашьа. Анаҩс Беслан Џьапуеи Кристина Озган аҳәаа ахышьырҭатә ҭыԥқәа ирҭааны ирбеит аҭыԥ аҿы ирзеиҭаҳәан аусура шеиҿкаау атәы. Атранспорт ахьахысуа аҭыԥ аҿы акәзар, иахәаԥшит амашьынақәа рымҩа аихшара шзалыршахо атәы. Ақыҭанхамҩа министр иҳәеит, иахьазы Урыстәылатәи рколлегацәеи дареи аицәажәарақәа шымҩаԥырго, рҳәаа аганахьалагьы аидара ахгара арманшәаларазы ашьаҿақәа шыҟарҵо. Аԥсынтәыла аҳәаа иахысны Урыстәыла инеиаанӡа убри изы аҭагылазаашьа ҟаҵатәуп. Ҵәҩангылак маиуа, ԥырхагак маиуа, амашьына дуқәа ирықәҵаны ицо, амашьына хәыҷқәа ирықәҵаны ицо, иара ус ауаа ииасны ицо, абарҭ иԥырхагамхакәа инеивга-ааивган, абарҭ абра, нас, атаможниа, нас аҳәаахьчаҩцәа, акарантин зыхьчо, астандарт зегьы абарҭ русура еицушьа азгәаҭан, убри изы аҭагылазаашьа ҟалҵоит. Нас ара иҟоу апроблемақәа ҳзеиҭарҳәеит, нас иахьа уа аизара ҟаланы, нас Аԥсны аиҳабыра иҟынӡа иднаҳгоит. Амни џьарак гәашәк аанҭалан иахьаауа, иахьизеибамкуа азыҳәан амашьына хәыҷқәеи амашьына дуқәеи еилгатәуп, абри аидара аазго. Ус иныҟәарц акәӡам, ауаа еилыркаарц сҭахуп, иара еиҳарак абри амандарин аазго. Убырҭ еилыхны ҩны хырхарҭак рыла иаҳзыҟаҵар, хәыҷык иарманшәалоит аусушьа. Аԥсны аҳәаахьчаратә маҵзура аиҳабы Русҭам Латипов иазгәеиҭеит, есааира аҳәаа иахысуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара ишацло. Аидара мҩанызго амашьынақәагьы маҷым, урҭ зегьы рхырхарҭақәа анеихшаха, агәаранқәагьы ҟалаӡом ҳәа азиԥхьаӡоит Латипов. Хаҭала иуҳәозар, азҵаара зызку акарантинтә маҵзура ҵыԥх иалагалаз Урыстәыла аԥҟарақәа инарымаданы 25 кьыла иаау ақьаад ацзароуп. Уи ақьаад асертификат абра ҭыԥк аҟноуп иахьрырҭо. Убра агәаранқәа ҟалоит, шьапыла иаау иоума, машьынала иаау иоума, машьына дуқәа рыла иаау роума. Есышықәса товарқәа рганахьалоума, ауаа ԥсыра рганахьалоума, абра ииасуа хыԥхьаӡара иацлон. Убри инахҟьаны ари иаарлас иазгәаҭатәуп иара агәаҭаратә аушьҭарҭатә ҭыԥ Ԥсоу аҽарҭбаара. Убри аҟнынтәи уажәтәиала иҳалшо ҳусқәа ҳрылацәажәеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аганахьала агәаҭара, егьырҭ амаҵзурақәа рганахьалагьы иахәҭоу азҵаарақәа раԥхьа иқәҳаргылеит, иаарлас абарҭ азҵаарақәа раԥыхразы. Ԥсоу аҳәааҿы иҟоу акарантинтә усбарҭа аиҳабы Рубен Ажьиба иҳәеит, ацитрус ахызго ауааԥсыра асертификатқәа рзылырҩаара 2 минуҭк еиҳаны ишадымхало, аҭыԥ аҿы аус шауа ф-компиутерк, иаҭахны иҟалозар, ишазыхиоу даҽа пунктк аартра. Фитосанитарный сертификат ҳәа ыҟоуп, убри илымҩааикәа иоурышьҭӡом. Убри аҟынтә анхацәа ирымоуп, 200 кьыла змоу дыҟоуп. Убри аҟынтә хи-ԥшьы ацзароуп убри атовар ԥшь-сертификатк ала ирыҩаарц. Фитосанитарный сертификат ҳәа иҟоу ашәыр иахьаадрыхыз, иаазрыхыз зегьы ишаҭаху умыҩыр, аурыс ҳәынҭқар иргьежьуа. Убри шахәҭоу ҳаиоит, аха ара ҳадхалаӡом, ҳара аспециалистцәа иҳамоу зегьы ирдыруеит азыҳәаны, 2 минуҭкоуп изҭхыло сертификатк алыҩаара. Аиԥылара иалахәыз Беслан Џьапуи Кристина Озгани ирҳәеит, аамҭа кьаҿк иалагӡаны ишьҭыхыз азҵаарақәа рыӡбаразы аҳәынҭқарра ахаҵгылара шыҟанаҵо атәы. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит аҵарауаҩ Ермолаи Аџьынџьал. Иара аԥсуа ҭҵаарадырра адунеи аҿы ихатә ҭыԥ аникылон. Ҷыдалагьы илаԥш ахын абжьара шәышықәсазтәи аԥсуа ҳәынҭқарратә ҭоурых. Инапы иҵиххьан аҭоурыхтә аԥсуа ҭҵаара априоритетқәа, Аԥсны ақьырсианра аҭоурых, аԥсуа ҳәынҭқарцәа ртитулатура реиԥш иҟаз аусумҭақәа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи иазку аочерк авторс даман. Ермолаи Аџьынџьал еснагь хьаас иман амилаҭтә наука аҳаҭыр ашьҭыхра. Ермолаи Кьасыгә-иԥа Аџьынџьал, аетнограф, аҭоурыхҭҵааҩ, апублицист, ауаажәларратә усзуҩы, Аԥсны Жәлар Реизара апарламент аҩбатәи ааԥхьара адепутат, Аԥсны ахақәиҭтә қәԥара аветеран, иниҭаз иқәра маҷушьартә ишыҟамгьы, уи ицара, ишыжәбо еиԥш, ҳажәлар гәалсрала ирыдыркылеит. 1957 1961 шықәсқәа рзы аҵара иҵон Аҟәатәи арҵаҩратә институт аҿы. Ари аамҭазы арҵаҩцәеи егьырҭ аԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәеи дзыԥхьоз еиуеиԥшым алитературеи ирыбзоураны ишьақәгылеит идунеихәаԥшратә хырхарҭа. Ишьаҭаркхеит иԥсадгьыл агәыбылра, иҷыданы иныруа иалагеит иԥсҭазаара, иԥсадгьыл ахьаақәа. Ермолаи Кьасыгә-иԥа иаԥиҵеит даара акрызҵазкуа анаукатә усумҭақәа. Абзиа ибаны ахәахәа дадгыломызт, аиаша ихы ақәиҵон. Иахьакәзаалакгьы игәаанагара аартны иҳәон. Ермолаи Кьасыгә-иԥа зыԥсы ҭоу аенциклопедиа даҩызан. Сара дыздыруеижьҭеи 60-ҟа шықәса ҵуеит уажәшьҭа. Ермолаи ҳаԥсуа жәлар рхақәиҭра ақәԥараҿы амузеи аҿы аус аниуз, Иура Аргәын данахагылаз аԥхьа днаргыланы, аус еицызуаз зегьы, еицыз зегьы команднакны ҳаԥсуа хақәиҭра ақәԥаразы ирылшоз зегь ҟарҵон. Аԥсуа институт аҿгьы убасҵәҟьа убри ыҟан. Абарҭ ҩба ракәын организациа дуқәас иҳамаз, ҳаԥсуа интеллигенциа иазхаз азықәԥаҩра. 60-тәи, 70-тәи ашықәсқәа ирыбзоураны, абарҭ ирылԥшыз ирыбзоураны, иахьа уажәраанӡагь ҳазхыҽхәо, аҳәынҭқарра ду СССР ҳазлаз изхаҵгылаз азҵаарақәа даара ирацәоуп. Ицызнык абри 130-ҩык ҳәа ашәҟәы знапы аҵаҩыз иахсырҭын, 32 или 30 реиҳаӡам, убриоуп иаанхаз. Ермолаигьы убарҭ ҳаҷкәынцәа ицахьоу зегьы убрахь дрышьҭаланы дцоит. Ермолаи аконференциақәа рышҟа дцон, асимпозиумқәа рышҟа дцон, аконгрессқәа рышҟа дцон. Дахьнеилазаалакгьы иӷәӷәоу зҵаарак анышьҭимхуаз ҳәа акгьы. Иара ихаҭа ибзианы еиликаауан, убри дахьнеиуа аудиториаҿгьы ирылеигалон. Акызаҵәык знык исыдымгылт абри аԥсуа институти ҳмузеи, ҳархиви анырблеи конгресск аҿы дыҟан. Убра астендқәагьы аан, саргьы абрантә асахьақәа ҭыхны изган, иҳәеит, икыдысҵеит, иҳәеит. Аконференциаҿы ақырҭуа дықәлан данцәажәоз абри азҵаара ҳанышьҭысхит, азал аҿы апрезидиум аҿы итәаз аурысцәа ракәын зегьы, иҳәеит. Абарҭ акәукәа, акәукәа ҳәа. Мы знаем, что себе грузины, они никогда такие вещи не могут позволять ҳәа, рызегьы еицҿакны абас акәукәа ҳәа иҳәҳәо иалагеит, иҳәеит. Агәаӷь иман, аилкаара иман. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аексперименталтә патологиа атерапиа ринститут 2022, иацы, иахьа, уаҵәы ҳәа хьӡыс измоу аиубилеитә ҭҵаарадырратә практикатә конференциа мҩаԥысит Аҟәа. Уи иалахәын аҭыԥантәи аҵарауаа реиԥш, аҳәаанырцәынтәи иаазгьы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҳәынҭқарратә аҭҵаарадырратә усбарҭа аԥышәаратә патологиеи атерапиеи Аҟәатәи ринститут аԥҵоижьҭеи 95 шықәса аҵра иазку аиубилеитә анаука-практикатә конференциаҿы иара ашьақәгылашьа, иахьатәи амш азы имҩаԥнаго аҭҵаарақәа ирзааҭгылеит. 1927 шықәса нанҳәа 24 рзы иартын адунеи ахьынӡанаӡааӡо раԥхьатәи априматологиатә центр. Уи аахыс 95 шықәса мҩасит. Ари аамҭа иалагӡаны амаамын ааӡарҭа адунеи зегь аҿы еицырдыруа аҵарадырратә приматологиатә центрны иҟалеит. Акыр шықәса зҵазкуа анысымҩаҿ аинститут иахнагахьеит акаҳарақәагьы, ашьҭыҵрақәагьы, аха ауадаҩрақәа ириааины аусура еиҭашьақәыргылоуп. Иахьа аинститут аҿы афундаменталтә ҭҵаарадырреи апрактикатә гәабзиарахьчареи рызҵаарақәа рыӡбаразы ихадоу аҭҵаарақәа ирыцҵоуп. Аконференциа хықәкыс иамоуп абиологиеи амедицинеи еиуеиԥшым рхырхарҭақәа рҿы азҵаарақәеи алшарақәеи рылацәажәара. Иаартны исҳәоит, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аексперименталтә патологиеи атерапиеи ринститут академиа апрезидиуми академиатә еилазаареи рымацара ракәымкәа, Аԥсны зегьы алаҽхәоит, гәала дууп. Избан акәзар, ари аинститут асовет аамҭазы ахьӡ-аԥша хара ицахьан, адунеи иахыҵәахьан. ауаатәыҩса зегьы ргәабзиара иазкны имҩаԥнагоз аҭҵаарақәа ирыбзоураны. Иахьагьы аинститут аҭҵааратә коллектив абарҭ атрадициақәа ирыдҵо адырра ҿыцқәа аԥырҵоит. Аконференциа аусураҿы ас еиԥш иҟоу ахырхарҭақәа ирзааҭгылоит априматқәа рҿы аексперименталтә ҭҵаарақәа, ажәра афизиологиеи апатологиеи, агематологиа, аиммунологиа, авирусологиа уҳәа. Ҳаинститут аҿы еиуеиԥшым атемақәа рыла аҭҵаарадырратә усумҭақәа мҩаԥаагоит. Актәи уи амаамынқәа рыҭҵаара. Амаамынқәа рҿы ахәшәтә маҭәашьарқәа експерименталтә ҭҵаарақәа амҩаԥгароуп, урҭ ршәарҭадареи насгьы алҵшәа бзиа амоу иамаму аилкаара азыҳәаноуп. Егьи ахырхарҭа уи Аԥсны иқәынхо ауааԥсыра зықәрахь инеихьоу, насгьы ақәра дуӡӡа нызҵахьоу ауааԥсыра, убри ргәабзиара маӡас иамоу аилкаара аҭаҳҵаауеит. Уи адагьы, абри ковид чымазара аныҟала инаркны, ҳара ҳаинститут аҿгьы аусзуҩцәа даараӡа ирацәаҩны аҽаладырхәит, убри аҟынтәи аковид 19 еиуеиԥшым аганқәа, ауаҩԥсы инихьлагьы иарбан лҵшәақәоу, ихьанҭоу лҵшәақәоу изаанаго, убырҭгьы аҭҵаара нап аҳаркит. Ари аконференциа иалагӡангьы уи иазҳәоу ажәахәқәа рыла аҳақьымцәеи насгьы ҳара ҳаинститут аусзуҩцәеи иқәгылоит, еиҭарҳәоит. Аконференциа аҽалархәразы ааԥхьара рыман аклиникатә медицинеи, априматологиеи, аинфекциатә патологиеи уҳәа рыспециалистцәеи арҭ ахырхарҭақәа ирзааигәоу аҳақьымцәеи. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәытәнатә аахыс Гәдоуҭа араион Брыԥшь ақыҭа атрадициа беиақәа аман аспорт аганахьала. Абраҟа збаҩхатәра аӡыхь еиԥш еиҵызхыз аҽыҩҷкәынцәа, атлетика хьанҭеи, атлетика ласи, ашьапылампыли знапы рылакыз, Асовет Еидгыла анҭыҵгьы ҳреспублика ахьӡ ҭыргахьан. Арҭ атрадициақәа реихаҳара иацхраауеит иҿыцны иаартыз ашьапылампыл маҷ азы ахәмарырҭатә дәы. Ажәабжь иациҵоит Енвер Арџьениа. Аҵыхәтәантәи шықәсыбжак иалагӡан Дәрыԥшь ақыҭан имҩаԥго аусурақәа маҷӡам. Аҳәынҭқарра анапхгара иҟарҵо ацхыраара иабзоураны ақыҭатә школ аремонт азуп. Уи ҳдырраҭарақәа руак аҟны иалҳкаахьеит. Иара убас абарҭ амшқәа рзы аремонттә усурақәа мҩаԥысуеит ақыҭа хадара ахыбра аҟынгьы. Аха ҷыдала ҳара иалҳкаарц иаҳҭаху ахҭысны иҟалеит ақыҭа гәаҟны иац иаартыз ашьапылампыл маҷ иазку ахәмаррҭатә дәы. Иҳәатәуп абраҟа аҽазыҟаҵара шрылшо ӡынгьы-ԥхынгьы. Иара убас лшара ыҟоуп ҽынла еиԥш уахынла ампыл асразы. Дәрыԥшь аҭоурых ду змоу қыҭоуп иахьа. Астадион, амини-стадион ҳҳартит, абра ахәыҷқәа ргәы иахәеит, ауаа зегьы ргәы иахәеит. Абри ашықәс ҳазҭалаз иалагӡаны адом культура администрациа аремонт ҟарҵеит, ашкол аремонт ҟарҵеит, отопление аҭаны, трансформатор ықәыргыланы. И абри астадиони абри зегьы ашықәс иалагӡаны иҟарҵеит. Иҭабуп даараӡа ҳара ҳҳәоит иаҳзааԥсаз. Дәрыԥшьаа зегьы ҳзеигәырӷьаша абра адәы, аспорт иазку адәы иаҳзыҟарҵеит. Ҳара зегьы знапы алахәу, зегьы абри зыхшыҩ еилаҵаны абас иаҳзыҟаҵаз ақыҭа напхгара роума, аҳәынҭқарра аиҳабыра роума, абри иаҳзеиҿызкааз зегьы даара иҭабуп ҳарзаҳҳәоит. Ныҳәк иаҩызоуп ҳа ҳзы ихдыртәу абри астадион хәҷы. Абри аҟаҵара даара иуадаҩын, аха рхы иалыршаны иҟарҵеит, насгьы абри аинициатива змаз, иҟазҵаз, аџьабаа дызбалаз ҳқыҭа, ҳдепутат иоуп, Ҳалошь Беслан Виктор-иԥа, ибзоуралоуп абри зыҟарҵа. Иазгәаҭатәуп аамҭа кьаҿк иалагӡаны аргылаҩцәа ишрылшаз ахаҭабзиара ҳаракыла ари астадион аргылара. Абри нас ижәбо абри астадион хәыҷы, да, иахьа Дәрыԥшь ақыҭа агәҭаны, абри абиуџьет иарбоуп, абри ашықәс ицо абиуџьет, ҳбиуџьет, нас, аҳәынҭқарра абиуџьет, абри аԥыза-министр идҵала, ҩымз ҟаҵоит абри ҳалагеижьҭеи, но ҳалгеит иахьа. Ауаа ргәы ишаахәоз жәбоит, ишрыдыркыло жәбоит ахәыҷқәа зҿу. Абри Гәдоуҭа араион аҿы афбатәи астадион хәыҷоуп абри. Ԥшьба ақалақь иахаҵанакуа иҟоуп, абыржәы Мгәыӡырхәагьы иалгеит абри иҩыза астадион, абра Дәрыԥшь ҳалгеит. Иҳәатәуп иахьа абри ақыҭаҟны имҩаԥысуа аиҭакра бзиақәа реиҿкаара иџьабаа шаду Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Беслан Ҳалуашь. Иааҳартит ахәыҷқәа рзыҳәан аспорт дәы. Аиҳабыра рымчала, аргылаҩцәа рымчала иахьа ахәыҷқәа хыхәмарша, ампыл иахасша, аамҭа ахыргаша аспорт аганахьала, аспорт дәы аартраҿы Дәрыԥшь иамаз анкьа аспорт традициа дуқәа иҟаз иҵегьы иацҵаны иҟалап, еихаҳҳап ҳәа убри аганахьала убас ҳгәы иаанагоит. Агәыӷра ыҟоуп абас еиԥш иҟоу аиҭакрақәа егьырҭ ҳқыҭақәа рҟынгьы ԥхьаҟа ишыҟало. Уи иалнаршоит иахьа апроблеманы иҟоу аҿар ақыҭақәа рҟны раанхара алыршара. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылахьчара министрра артиллериатә полки Алада Ешыратәи ахысырҭеи рҟны хәымш инеиԥынкыланы, октиабр 31-нӡа инаркны, ноиабр 4-нӡа имҩаԥысраны иҟоуп Аԥсны ашкол хәыҷқәа рыбжьара 16-тәи ареспубликатә арра-спорт хәмарра «Аиааира». Аицлабрақәа мҩаԥысуеит еиҵагылоу абиԥара рырра-патриоттә ааӡаразы Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аплан инақәыршәаны Аԥсны атәылахьчара министрра адгыларала. Ахәмаррақәа рпрограммаҟны иҟоуп автоматала ахысра, автомат аимыхреи аибыҭареи, ахыци ахәымпали рыла ахысра, 100, 800, 1000 метра аиԥхныҩлара, ашаха ахара, махәҿала аҽышьҭыхра, агранат аршәра, ацәаҳәа ақәгылара. Аицлабрақәа аӡбаҩ хадас дрымоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз аусзуҩ Аслан Ҭыркьыл. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, жьҭаара 28 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит. Уахынла иара убас ашьыжь ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, идыдуеит. Ҽынла амш еилгоит. Уахынла 6–11, ҽынла 12–17 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 19 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.